Dia ngan diterima sa dari hari yang sama. Sa smart hayal dia. Bye. Bye. Sawan kulay mah. Hai kak. Ni, malay lang katapor ipin siya yung perwan. Oh, lawan. Lawan? Hai kawan. Tight. Ang bangga na yung nga. Ngalap siya. Tolong kita taruh. Ang mamakadyan na itong migi. Ay, itong bigyo lah dia. Bangga kan? Pimpam nak. Ang sabang siyang. Mam nak kan sematena. Kung nampak bang tanya ngamar apa? Ang persentangan dah. Tahu tadi satu yang bikin. Oh, ito mapi. Ayat bunga. Biasa, nang bama pima, nang letian ni nang sentuh thai pelat teh. Betul. Dah mah. Siyang pilatay palat na. Oh, Pite video beriu ubat tristam sisya. kadam tangi pedan kun. Ni happy bentrastam. Insyai, pilong beriu bus ngutu. Pat banang berkat berbenta kalawai. Teh, habang along. Komisyon rang keral borte. Nah happy ben long ta. Imi sibuk ladai babak jekpi. Yang lak depi. Yang lak panggilan lang berarut. Lihat mana kata apa? Mentrai ben mau. Ladai lap pak. Lihat kamu loh. Ladai lap ru. Dan lengan menit syuk ri babak.
Amar ngalaray ko tempat pi kularem mapinamino inga. Hawanya pula. Wat ai ba ka jing i kan penleran ya kai Wat ai ba ka jing i kan pen ngau si ya u play Aduh kan dengan janjaran mata jeng pi. Andai pi perkat na mata jeng ah. Matang mentia bandam bro. Ngang gak tia. Tang na mata jeng pi. Atu pi hơn semua. Imi, Oi, bila ada pensang tu aja. oi ada pensang atam tu pula. Oh, Imi. Oi, Sa penbu semua ngas semua. hai ta. Kau tang lek. Ta. Ani kau por kalimin, jangan pasal syulah jangan. Lawan? Oh, lawan. Long balai kita porang saja. Am de bom dan gasyo. Tengah seliru ke syulat kamsyun por menga. Sesuatu. Sejarah. Ini bila ada pentiu tu kumsum ya. Am, syai, ma menga nak lakum kelet shisha. Sesum nak syai rukan. Habak kok sum mentah. Kamu nak sum lasya. Berkat saya dia kan. Kan mentah ba masai long ni. Kata leng. Ni, kita lah pelat siap. Bila you pat duduk mana? Syai, senggup hasil mak menga. Kena berkat ya. Kat teman beliau. Nang terus tombar sini. Nrai pipa, ang umsum ru pimla pembiayangan.
Maaf nak si Ena. Terus saya maaf dengan teman Tashisin. Dah, man mak. Kali pergi kerja. Man lek siap nak.